Bula, bula, bula vinaka. Bula tiko yani qo i na airport qo e Frankfurt. Mirimiri tiko na uca. Draki vinaka tiko na vica na siga sa oti. Au kila sa ratou kila beka na o ni sa biubiu o Doctor T. Sa mirimiri mai na uca. Ia, sa voleka tale tu qo na itosotoso, sa mai qaravi na itavi. Sa oti na veiqaravi. Sa gole tale yani qo na igolegole. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece. Na waqavuka era kele toka mai qo sara qo. Qo tale na 10 tale beka na miniti na vanua me keirau bale kina. Sa na dua, na raici mada na draki qo i tuba. Qori. E draki soso toka, kele toka mai sa na dua ya o Air Canada. Lako qori na basi, qori na basi. Na vodo tiko loma qori na pasidia mera lako i Luxembourg. Ka levu toka na rara ni waqavuka qo. Na vanua era kele tale mai kina, e. Levu na gauna eda kele tale mai rara ni waqavuka, eda qai vodo tale mai. Meda mai kele. E na vanua eda dodonu meda kele kina. Ia. Vakabula tiko yani qo vei kemuni. Na mataka nikua. Toka mai ya so na kena, na vanua ni ka. Sarasara mada vaqo. Qo na Visitor Center ena airport qo e Frankfurt. Kevaka qo na vanua ni taro, e. Kevaka dua na vanua o via lako kina ka o sega ni kila na vanua mo gole kina, vodo ni train se basi se cava ga, gole mai ke. Qo na information center. Na ka kece o via kila, e rawa ni mai taroga ke. Qo ratou dola na veimama ni dua me yacova na, sega, ratou vakacegu na mama ni dua kei na mama ni rua, dola sara me yacova na ono. E, qo da sarasara mada sara qo. Qo na C wing, na C, keirau na B. Sa vo tale tiko dua tale na terminal i ra me keirau na lako kina. Tu qo na vanua ni gunu kofi. Qai vinaka na vanua qo e tu kina e dabedabe, na vanua ga o via dabe ma dabe. Vakacegu tu, levu na vanua ni vakacegu, ni na vale ni vakacegu. Savasava vinaka na vanua ni vakacegu vei ira na turaga na marama. Tu qo na itaba kei Frankfurt. Frankfurt vaka me city ni lavo. Ra kaya na business district. Se na business center of Germany. Levu na veibaqe lelevu, na vanua ni vakatubu ilavo e tiko qo i ke. Qo na kena itaba qo, qo na skyline kei Frankfurt. City vakaitamera toka. Airport tale ga e tolu na kena airport. Na terminal. Terminal 1, Terminal 2, Terminal 3. Terminal 1 ko keirau tiko kina qo. Keirau sa check in. Terminal 2, Terminal 3, rau via yawa tale toka. Na ka ga e vinaka kina ni levu na vodo mai vaqo i ke. Sa tu na basi, e? Sa tu na basi da vodo ga mai kina. Vukei keda na veitosoyaki. E, sega tale ni o cici vakacici tiko, mo cici vaka tiko na nomu kato. Sa check in ga mai kea. Sa taubale sara ga mai qo. Sa qai tu na vanua ni volivola, se na vanua ni gunu kofi. Ka dau vinaka gona kina na totolo, e? Ni da totolo mai, e vinaka. Sa ra qai tu qo na vei souvenir, souvenir kei Jamani ra tu qo. Qo vei ratou na dau gunu bia. Toka qo e dua na kena na idola ni tavaya. Dou bula, dou bula nako na takona lavo. Nako vakalevu vei kemuni na sarasara tiko mai. Jamani e dau kilai levu tu na nodratou bia, German beer. Na noa keirau gade tu vei na dua na brewery. Vakabula tiko qo vei ratou na veitamani. O Liz. Bula vinaka Marica, kei ratou na Tuloco, tamai Grace, tamai Emily, tamai Emily. Naka vakalevu sara na sema tiko mai. Ai na neitou lai gade tu kina na noa. Keitou lai curu sara tu ena dua na brewery. Vaka ga na Carlton Brewery. Vaka ga na Carlton Brewery mai Viti. Qo keirau mai curu tale ga ena brewery. Qai soli tu mai so na tamani bilo lelevu. Koya bilo lelevu ni bia. Au sa raica ga au sa qoroqoro. Vei ira na gunu bia. Qo caka tiko ga na gunu kofi, wili vola. Keirau totolo sara mai nikua. Keirau check out ga mai. Vaqo daru totolo tu, daru waqavuka sara na 11. Qo me keirau sa na se qai oti qo na 8. Vakabula mada qo vei Lavo. Me se bera ni daru lai check in i loma. Vakabula mada vei ira na sarasara, Lavo. Naka, vakabula mai. Bula vinaka na wekada. Vakarau tiko yani vei kemuni kece na sema tiko mai na mataka nikua. Mataka ni Vakaraubuka, vakabauta ni sa yakavi tiko ni Vakaraubuka mai Viti. Io, marautaka ni keirau mai gade tiko ena loma ni dua na macawa. Dua me keirau a lako tale ena Vakaraubuka macawa sa oti, me vaka ni vakamuri tiko mai. Keirau mani nanuma me keirau tiko tale mada e Frankfurt. Loma ni dua na macawa. A bogi keitou lai sota tu kei dua na veitamani. Mataqali turaga ni Gau, loma i Viti, na watina dua na marama ni Taveuni. Vata kei na nodratou veiluveni. Ratou mai sucu kece kei na gone. Ratou lewe va, mataqali qo e a British Army tu, sa security contractor tu mai na Tokaloloma vakabibi o Iraki. Ratou tuki mai Germany, ratou mai tiko Germany. Ratou sucu kece kei na luvedratou. German citizen, e. Ratou ka keirau veitalanoataka tiko na diaspora. Sa mai tiko vavalagi, ratou vakaweleweletaka me da saga na noda pepa me da tiko vakadua i ke. Ena vukudra na luveda. E dua na ka keitou veitalanoataka sara ga vakalevu na bogi. Rau sema tiko mai rau na ni rau live tiko yani na macawa oqo. Ena vuku ni ulutaga ni vei ira na wekada era sa mai tu vavalagi. So ra lako tiko na neki Australia. Tiko na PALM scheme mai New Zealand, Australia ruarua. Oqo na ka era na cakava. Rawa ni ra lako kea ra lai vaqara the opportunity tiko na tabana ni immigration policy. Na gauna sara me ra rawa ni ra lewe ni vanua. Tudei ena vuku ni luvedra kei ira na watidra me ra kau tale ga mai. And I think that experience me bula vavalagi change perceptions. Ni veisau na rai ni o lako yani Viti, sa duatani nomu raica na bula mai Viti. It's elevated you to another level. Vosota sa levu noqu vakamacala, ni yadra vinaka. Vakananumi vinaka na veitalanoa. Yadra, Doctor T. Yadra. Io, vakavinavinaka tiko vei tamai Grace, e? Tamai Grace. Io, tamai Grace, vakavinavinaka vakalevu vei koya na nodratou veikauwaitaki vata kei OG. O Mister Tulovo, Tuloco. Tuloco, Tuloco, io, dratou vuvale o Tuloco kei Ma. Vaka tale ga kina o Fred Kane, keitou lai vakayakavi tu, tamani veitalanoa bula. Keirau qai biubiu tiko mai sa tagi na toa. Io, tagi na toa. Na toa e tagi sara ga na yasa ni brewery. Au vakamacalataka tiko vei iratou na brewery. Io, dua na ka e vinaka tiko mai Ma. Io. Keitou mai sota na nomu, keitou lako na brewery. Brewery. Keitou vei tale ka keirau a cakava. Sa kaya tiko vei Doctor T, waraka mada me yakavi na vanua. Baleta 10 na kaloko na bogi sa rarama tu ga. Sa rarama tu ga. Sa keirau qai biubiu tiko mai na neirau icili na oti na 5. Keirau vodo mai na sitima ni vanua, keirau lako sara i Frankfurt, keirau sa qai vaqara na gauna na train, na train e lako sobu vei iratou. Dua na ka ni da raica da wilika na sign, e? Qai vagataki vakalevu na talevoni. O, dua tale na train ya, ya. Sarava ya, qori, ya na monorail, e? Koya cici ga i cake. O cava ya, Lavo? Dua na monorail ya, me sa lai cake ga sau drau. E? Ya. Raica lewa, raica lewa. Ni bula, ni bula. Meci Lalauvaki, bula vinaka. Den, bula vinaka. Alitia, bula vinaka. Lavo? Ia, da sa qoroqoro ga. Na levu na ka eda raica. Ia, levu na wekada era lako mai kina vavalagi sa dredre me ra lesu tale yani. But e levu na ka eda duatani vaqo toka na noda rai vata kei Doctor T. E tu ga na noda taleitaka na lako yani Viti. Baleta ni levu na ka me lai caka. Ia. Fiji is always home, e? Dina sara ga. Ia. A sara ga dua na qai bole keirau dau boletaka tiko o Viti ena warai ni dro. O Viti na tiko ga, e? Ia, levu vei keimami na sa tu i valagi, keimami sa rawa ni kauta yani so na veika keimami sa mai kila e valagi. Vei kemuni ga na tiko mai Viti, mo ni ciqomi keimami, ciqomi keimami na loloma, e? Rawa ni da cakacaka vata, eda na veilaveti cake, eda na tubu vata kece. Se vakacava Lavo? Dua na vosa dau vakayagataka tiko vakalevu Lavo, eda tubu kece. Se vakacava Lavo? Tubu. Ke dua na veivakatorocaketaki me caka na noda itikotiko. Everybody to be elevated. Ia, together. Me koya vaka na so na vanua e caka kina so na ka, e levu tiko na veilaiti ke bale so e taleitaka, so sa taleitaka. Ia na rai koya au vakasamataka e dodonu me veisautaka na noda rai. Ke bale ke dua na veivakatorocaketaki ni vanua, na gaunisala me benefit the environment, benefit the local people, benefit the government, benefit taki rau lai cakava na veivakatorocaketaki. Sa na ya na veisautaka kina na noda rai. Na iTaukei, e. Baleta levu na gauna kevaka ra matataki keda na wekada mai na koro, na ka o lai cakava yani, then you should have na, me tiko vei iko na vosota. Vosota na, we really have to understand. Me da ciqomi ira e sega ni tautauvata na noda rai. Ni da ciqomi ira e sega ni tautauvata na noda rai, then it takes a while to give them time me ra raica mai na noda rai. And that's okay. That's okay. That's okay. Ke duidui na noda rai, but we give them time. That's part of growth. Yes. They grow and we grow. A na ka keirau raica. Keirau lai tara vale mai Viti in 2018. Qo sa oti qo walu na yabaki. But they are growing, we are growing. Io, na levu ga ni bolebole da sotava, na kena ibalebale vei keda, you doing the right thing. Ia. Kevaka lako yani lai cruise, lai cakava na ka kecekece qo, kila me sa toso, ena tiko ga ena so na wekada, they will be asking questions. And that's okay. And that's good. That's all right. Ia. Vinaka sara ga na taro. But na levu na nodra taroga na taro, na levu na noda vakamacalataka vei ira na veivakararamataki. To inspire, me ra insight, e? Me enlightenment. Yes. Veivakararamataki vei ira, me ra raici ira, me ra kila na ka eda cakava. Koya au taleitaka tiko na veika keirau sotava tiko mai Namosi. Levu sa, they buying into the concept keirau solia tiko. Ia. So it takes a lot of patience. It takes time. E taura tale ga na gauna me da ciqomi ira kina na wekada. Baleta levu na wekada qo era tu ga na koro. Lako ga mai Suva, nodra iyau tu ga na teitei, na bula ka kelekele. But we can grow together, yeah, we can grow together. And elevate together. Qai dua tale ga na ka ya. Bula Ruve. Era na wekada. Era tu na koro. O, vakadinadina qo, Tarisi. Era na wekada qo. Era vinakata, seeing is believing. Era vinakata me ra kila. Mataqali tamata vakacava iko. Ena gauna au dau lako i Viti, au dau lai dua na vula, rua, tolu, va, au lesu mai. Oti au lesu tale. Baleta keirau na rai o keirau vakaveiwatini. Keirau na sega ni tiko i Amerika, keirau na sega ni tiko vakadua i Jamani. Io. Maybe our kids will, that's their choice. But o keirau, keirau via semata lesu tale na isema ya. Sa oti e rua, voleka ni 30 na yabaki ni tou sega ni tiko mai Viti. So ya e dua na itavi me da raica keda, me da vosota na veika dredre eda sotava. Ia na noda lai vosota ena lai tini vakavinaka. Baleta era kilai keda vinaka. Ena kena duidui wale ga ya, o iko sa vaqo, o ratou sa vaya. Ia na gap ya, you can bridge together. E rawa. Da me veitalanoa, veitalanoa. O dua na gauna o dau lako kina vakalevu na bose vakoro, se caka na bose ni mataqali, se caka na bose ni tikina, bose ni yasana. Ia. Na bose ni neitou yasana vakaturaga Namosi, o sa lai tiko kina as a member of the Namosi think tank. Keitou sa dau lai kea, keitou sa lai lako vata kei ira na lewe ni bose ni tikina, na bose e vanua, kei na bose ni yasana. Era sa raica tiko keda that we are representing our province in terms of development, balanced development. But it takes a while. It takes a lot of guts too. May take even a number of generations. Dina sara. It'll take a while. Ia. So me kakua ni tiko vei keda na yalo me da nanuma tiko, o ratou sa cati au, au sa dro. Sega. Ko ka tiko mai na koro. Au gone ga i ke. O yau gone ni Viti. Au kila na noqu naba ni vola ni kawa bula. Au kila na noqu naba ni tokatoka. Noqu mataqali, noqu yavusa, tukaqu, I know. So koya ni tiko vei keda na knowledge ya, kua ni da rere. Baleta na noda lai semati ira ena taura na gauna. But me da lomani ira tiko na wekada. E, vinaka, keirau sa toso, e? Keirau na qai lai sema tale yani loma. Baleta e dodonu me keirau se lai curu vei na loma ni dua tale na vanua ya. Levu na vosa vakaJamani tiko loma ya. Me keirau curu basika yani ya, lai sarava yani na matanikatuba na dusia, keirau na lai tiko sara yani loma tale ya. Qo me keirau takoso i ke, ia, ia, takoso i ke, ia. Lai cawiri tale sara ya. E, da na qai sema yani loma. Vinaka vakalevu sara, keirau vakamoce yani vakalekaleka, e moce toka. Moce Liz, lolomani vei na brewery. Au sa mistake sara ga. E? Io. O Lavo, o kerekere koya me na mai lisi se o shareholder? O yau? Au vinakata ga na brewery taucoko ya. A lai dabe na mosi se Taveuni. Loloma vimata, loloma vimata keitou na gone. Ia. Naka, loloma ni vei kemudou, moce mada. Naka Ruve, naka Iliavi, bula Seruaia.